Nej xav pom ces pom kiag tam sim no. Rub, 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 rub ntxiv, rub ntxiv, rub ntxiv rau. Txhob muab nws nres, rub kiag rau. Rub kiag rau. Txhob muab nws xav, rub kiag rau. Nkag los, nkag los. Nyuj to ib yam nkaus. Au, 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 yau, raug kiag ib teg lawm. Raug kiag koj ib teg a. Cia seb nrau yam ntxiv, ob yau, koj kuj raug kuv, kuv raug koj, ob yau. Txhob xoob lawm, txhob xoob lawm, ob yau, raug kiag ib teg ntxiv lawm. Kaus pim rau ob kub a. Kaus pim rau ob yau ib teg ntxiv a. Txaus tiag tiag peb kub a, raug kaus pim ib teg a. Xam xam ib yam nkaus lawm. Txawj ib yam nkaus, kaus pim raug tus no peb kub, raug kaus pim peb kub. Heev tiag tiag. Nyuj muaj hnub nyoog ib yam nkaus ob tug no. Ob yau, kaim kauj sib dhau. Raug kaim kauj sab kawg. Xam xam lawm, xam xam lawm, xam xam lawm seb nrau cas. Kaus pim, kaus pim, kaus pim, kaus pim, kaus pim, kaus pim, kaus pim. Ob yau, raug kiag teg no. Kwv zoo tag tag li. Raug kiag kaus pim ib kub nqa hlo no. Ntes nyuj. Kwv kiag ib kub pov rhees no. Nrug lawm, nrug lawm. Ob yau, raug kiag kaus pim ib teg a. Txhob nrug, nrug ces mag xwb na. Nrug tsis tau, nrug ces mag xwb ob tug no. Koj teb kuv, kuv teb koj xwb. Lej toj lej. Kaus pim luaj lawm. Sab ib yam nkaus los no. Sab ib yam nkaus. Kuj raug kaim kauj sab kawg, kaim kauj kuj raug kaus pim sab kawg li. Sab ib yam nkaus. Tsis nrug, nrug ces mag xwb no. Ob tug, ib tug ej Nyab Laj, ib tug ej Xias Khuam. Ib tug ej Xias Khuam, ib tug ej Nyab Laj. Faj rau FC tom Nyab Laj, saib kaim kauj nrau. Raug mob tas tas li, sab tas tas. Ob tug no li cas li na. Ua yau, tus nyob ze nyob ze kuv tus fev mas npe na. Ua yau, ua yau, tso tso los ua yau, txaus rhiab tiag tiag los ob tug no. Tsis nrug, nrug ces mag yog txaus rhiab los. Txhob nrug, nrug mas koj mag kuv mag xwb. Txhob nrug xwb, nrug ces mag. Ua yau, loj kub hnyav tiag lauj. Tus kaus pim no loj nrau hnyav tas tas. Ua yau, kaus hnyav tas tas li kaus pim os. Kaus pim, kaus pim. Zog tas ib yam nkaus no. Ub yau, ub yau, ub yau niam av, ub yau. Siv tus niam xwb. Nrug nrug mas xwb ob tug no. Ub yau, cas Nkaug siv zog luaj li os. Nkaug siv zog tiag tiag li os. Kaus Piv zog tag nrho lawm Kaus Piv os. Nkaug tsis raug li os. Kaus Piv zog tag nrho li Kaus Piv os. Kaus Piv los tas, Kais Kaub los zog tas hab. Nyuj laus muab pab xauv kas niaj nkaus ces yeej cuag no. Nyuj laus muab pab xauv kas niaj nkaus ces yeej cuag no. Tus Kais Kaub no tawv tshaj plaws, Kaus Piv los tawv tshaj plaws. Ub yau, raug kev ib teg ntxiv. Kaus Piv raug Kais Kaub ib teg ntxiv. Ub yau, Kaus hnyav tas tas li. Tsis muaj qhov lwv zog li no. Koj nrug kuv mas kuv nrug koj mas. Ub yau, ub yau, txhob nrug nrug os. Txaus rhiab dhau os. Nrug ntau mas. Txhob nrug, nrug ces mag xwb ob tug no. Ub yau, Kaus hnyav tas. Heev tiag tiag li. Ub yau, ntau hnyav tas li. Ub yau, tso tso, ub yau. Nqa kev kub na. Nqa kev kub na, tsis tau ntshai, ub yau, ib kub ntxiv thiab. Txawj tiag tiag. Tsis tau tais thiab. Tus Kais Kaub no tawv tiag tiag, txawj tiag tiag Kais Kaub. Kwv kiag ob kub poob nthav no. Cia seb nrau cas ntxiv. Kwv kiag ob kub los no. Ub yau, tsis tau tais thiab. Kaus Piv siab tawm tu yees Kaus Piv. No mas tsis tau muaj qhov xoob siab lawm, pab xub pab kas lawm. Yuav tais mas yeej zog tas na. Txhob nrug, txhob nrug, txhob nrug, nrug mas hwb. Tus thiab lub nrug xwb. Nrug thaum twg los kuj ncaj rau nyuj los. Tus Kais Kaub los kuj hnyav tas tas. Kais Kaub zog tas lawm, ub yau, ub yau, ub yau, Kaus Piv yuav mus cas. Ub yau, luam tuaj nthi, luam tuaj nthi, luam tuaj nthi, luam tuaj nthi. Txaus rhiab tiag tiag tus nyuj no. Txaus rhiab li. Nqa pam nyob ze nyuj zog tas nrho. Hmov koj tuav paj, tuav paj, tuav paj nyob ze cov nyuj sab os. Koj tsij tuav paj nyob ze cov nyuj sab. Ua yau, ua yau, koj laug kuv, kuv laug koj xwb. Txaus rhiab tiag tiag. Ua yau, txhob nrug, txhob nrug, txhob nrug, txhob nrug, ua yau, tod tiag tiag ntuj, tod tiag tiag, tod tiag tiag, tod tiag tiag, kwv tod tiag tiag, tod tiag tiag, koj pim muab kwv tod tiag, ua yau, ua yau, yeej kiag, txawj tiag tiag, tag nrho ib yam kub, tod tiag tiag. Yuav luag ti qhov dawb dawb, sab tod yuav luag ti qhov dawb dawb, txawj tiag tiag. Kwv mus tob tag tag, heev tiag tiag. Lub txiav txim lub no xwb Kaus Piv os.